Hey, salut à tous, c'est Max de Games of Thrones. Donc là, je vais vous faire un petit tuto Photoshop pour vous montrer comment faire une double exposure. Donc double exposure en anglais. Pardonnez-moi mon anglais, mais bon voilà. Donc c'est un tuto sympa. Je vais vous le montrer tout de suite parce que bon, ça va peut-être pas vous parler. En fait, c'est une image qui se superpositionne par rapport à une autre. C'est un truc assez sympa qui est vachement fort en ce moment. Donc voilà, je tenais à vous le présenter en même temps, comme ça vous permettra de voir les calques de réglage et autres. Donc on va ouvrir tout de suite un, un nouveau fichier. Donc là, on va prendre une image qui a été préfaite. Donc là, elle est en PNG. Donc comme ça, je serai tranquille, j'aurai pas à détourer l'image. Donc c'est une photo de l'acteur Walter White qui joue dans Breaking Bad. Et donc là, on va dupliquer, je vais supprimer. On va commencer par importer des fichiers. Donc on voudra mettre des nouveaux fichiers dans ce Photoshop là, voilà, dans ce Photoshop là. Donc je vais prendre une image de marée que je vais mettre là, on va dire, allez, en bas. Ensuite je vais importer un truc d'usine, puisque je suis du Nord, ben voilà quoi. Je ramène une usine forcément. Donc voilà, je pense que ça va être bon. Et là, je vais vous montrer comment faire pour commencer cet effet. En fait, bon, je vais redupliquer ça, je vais le mettre au-dessus, j'en aurai besoin pour tout à l'heure. Voilà, donc là, pour faire en sorte que ces deux images-là prennent en compte seulement la forme qui a été détourée, il suffit de rester appuyé sur Alt et de se mettre entre les deux, et puis là, on va avoir un petit carré avec une flèche pour dire appartient à dessous. Donc du coup, si on fait ça, on peut en enchaîner avec l'autre, et du coup, vous voyez, on se retrouve avec les deux calques qui se retrouvent dépendants de la forme qui a été sélectionnée. Donc là, je vais mettre ça au-dessus, et puis je vais mettre un masque de fusion pour pouvoir gommer une partie qui ne me plaît pas. Donc là, j'utilise une brush soft round, donc ça veut dire avec une opacité, enfin avec un flou, on le voit par l'aspect rougeâtre flouté qui se dégage. Donc hop, je vais dégager un petit peu certaines parties. Voilà. Si jamais vous n'êtes pas content et que vous voulez rattraper, vous pouvez prendre le blanc pour remettre. Voilà. Donc là, ça commence à me plaire. Voilà. Ensuite, j'ai envie de rajouter un petit effet de. Comment on appelle ça? D'effet photo, on va dire. Donc je vais faire courbe de transfert de dégradé. Et là, vous, si vous n'avez pas, vous pouvez, parce que moi j'en ai plusieurs que j'ai préimportés, en fait c'est juste simple, on fait le petit rouage, on descend et on fait virage photographique. Donc du coup ça va nous apporter plusieurs dégradés préfaits qui sont plutôt sympas. Donc on en choisit en fonction de plus ou moins d'affinité ou pas, en fonction des couleurs si vous trouvez que c'est mieux ou pas. Euh, je regarde un petit peu, voilà, ça peut être sympa. Ouais. Bon, je vais prendre celui-là. Je vais cliquer dessus, je vais modifier ce qui est là, peut-être, pour avoir des choses un peu plus claires. Pareil pour là. Là, on commence à être. Ah, mince. Voilà, on va commencer à être bon. Voilà. C'est parce que j'ai mon stylet qui est un petit peu abîmé, donc du coup il valide tout seul, il croit qu'il a encore cliqué. Donc ouais, voilà, là on va faire ça, on va mettre l'image par-dessus que j'ai préfet, et donc là on va la désaturer, donc pour ça c'est simple, on va la mettre en noir et blanc, on va faire image, réglage, euh, ouais, si je suis pas dessus c'est normal que ça va pas, alors donc image, réglage, et là on va faire désaturation, donc du coup l'image est désaturée, et on va essayer de s'amuser un petit peu plus pour faire apparaître des zones noires et blanches, parce que ça va se faire en fonction
l'image en fonction du noir et du blanc. Au plus il y aura de noir, au plus ça va se mettre dans l'image et autres. Donc là, on va faire le niveau. Donc si vous n'avez pas cette fenêtre là, c'est simple, c'est dans fenêtre et réglage. Donc vous l'aurez, hop, voilà. Donc je fais le réglage. Je vais essayer de contraster. Voilà, je pense que ça commence à être bon. Et donc là, on va changer le mode de fusion du calque. Donc là, je pense couleur plus clairement, éclaircir. Voilà, là on commence à avoir quelque chose de plutôt pas mal. Après on peut revenir sur les réglages, voir ce que ça peut apporter. On commence à avoir des trucs plutôt pas mal, faut pas perdre en information. Puis là, je pense que je vais mettre un petit masque de fusion. Puis je vais coller certaines parties, histoire de retrouver de l'information. Voilà. Là on commence à être bien. Et voilà. On va refaire un petit peu là-dessus. Donc voilà, ça c'est l'effet exposure. Donc on va essayer de faire des choses un petit peu mieux. On va prendre le pot de peinture. On va choisir une couleur qui se retrouve là-dedans. On va dire ça. On l'applique en fond. Peut-être un petit peu plus à la foncée. Un petit peu plus. Si. Voilà. Donc là j'ai mis le niveau pour qu'il s'applique seulement à ce calque-là. Là on commence à être plutôt bon. Voilà. Là du coup. Ouais, on est bon. Après bon bah on va s'amuser un petit peu, faire un petit effet qui coulole. Alors on va rajouter un calque. On va le mettre tout en noir. Puis on va faire filtre, rendu, nuage. Donc ça va créer des nuages par défaut. Puis après on va jouer avec les modes de fusion. Donc là je sais pas quoi mettre. Ouais, ça peut le faire. Et puis on va baisser l'opacité. Quoique. Ouais, je fais un petit peu à tâtons, hein. C'est juste histoire d'avoir un petit fond pas trop uni. D'incrustation, qu'est-ce que c'est? Ouais, voilà, faut que ouais, on le fait léger. Voilà, là c'est pas léger. Voilà. Donc du coup c'était le tuto double exposure. J'espère que vous aurez apprécié. C'est un petit effet assez sympa, facile à réaliser, bon, avec n'importe quelle photo on peut y arriver, un petit truc de fond, et puis voilà. Ben, j'espère que ça vous aura plu, et puis bon, ben, à plus.